Waduh, ketemu maning bro. Kalau pemancing selokan, hari ini saya niatnya mau membolang ke sana tuh. Hari ini saya pakai joran lentur custom sendiri, bambu sama fiber. Oke, langsung saja lihat keseruannya. Langsung bro, edan water bro, gendut. Lanjut bro. Set, wih, nilem bro, mantap bro. Oke, lanjut bro. Cus, strike lagi bro. Poin bro. Poin lagi bro. Langsung bro. Poin. Lanjut. Tisu nilem bro, nilem kecil. Ikan cantik bro. Lanjut bro. Plungnya bro. Poin bro.
Oke bro, lanjut bro. Saya pindah spot bro. Spotnya susah. Cus, strike bro. Wader, lumayan. Lanjut bro. Cus. Waternya gede-gede bro. Mantap. Lanjut bro. Bismillah. Cus. Spotnya susah banget bro. Cus. Trek lagi bro. Lanjut bro. Cus. Wih, dapat ikan merah bro. Red Devil. Keren bro. Oke, saya kira mancingnya cukup. Cuaca mendung lagi bro, takutnya hujan. Dan ini hasilnya bro. Dan nilemnya Red Devil, ceng, dan water. Oke, terima kasih bro. Lanjut besok lagi.